Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyob Foom, has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj. Tub plas ntshis xwb tuaj rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj rau ntawm nuav es muab tug xov xwm coj lug tham saib peb xov tooj cua Moob koom haiv ntawm nuav muaj xov xwm dlaab tsi zoo sab tau txais saum qhov chaw. Peb xov tooj cua Moob koom haiv ntawm nuav tus number xov tooj yog 206-402-0830. Thov rau tej phooj tej ywg mej cov kws caum peb ua ntu quas zug rau tej YouTube, Facebook tej ntawd, rau ho tau rau peb koom noog xov xwm los yog lom zem nyob rau ntawm peb lub xov tooj cua Moob koom haiv ntawm nuav hab. Lub xov tooj cua Moob koom haiv no tsis tsaa lug rau peb saum qhov chaw, peb kuj muaj cov tswj suab cov txawj has lug txaj has lug nruag txawj tham tias qhov Vaajtswv txuj lug xov xwm nyob ua ke tag nrho rau ntawm xov tooj cua Moob koom haiv ntawm nuav hab. Ces mej tau ho tuaj koom peb ua ntu quas zug, tus number yog 206-402-0830, 206-402-0830. Es rau ho muab tshaj tshaj tawm rau tej nam tej txiv saum qhov chaw, mej cov nyob txawv teb chaws los mej yeej tuaj koom tau peb ua ntu quas zug hab na. Es zoo sab ua saum qhov chaw tsaug rau mej siv lub sij hawm nrug peb lub xov tooj cua Moob koom haiv nuav ua ntu quas zug xyoo tshab 2018 ntawm nuav los peb yeej ua tuab yaj nplej qhov qub hab kuj yuav tsis muaj dlaab tsi txawv txav ntau, tab sis thov txais mej saum qhov chaw tuaj nrug peb koom na. Hnub no xov xwm ces kuv yuav muab tej nyuag xov xwm has nyob rau huv lub teb chaws Amelikas no ua ntej moog tshaj plawg rau tod, ces tau yav kws xaus nkaus ces kuv mam coj mus xaus rau ntawm lub teb chaws Amelikas, mej rov ua sab ntev ntev nrug kuv nyob lug ib xuab moos tom ntej. Hnub no kuj muaj xov xwm lom zem kawg nkaus. Hnub Friday na, hnub no na, ces xov xwm kuj has tawm le ntawm no tawm tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas tawm tuaj moog has tas Thooj Looj Xis Xus Ris kuj muaj lub sij hawm tau moog sab laj nyob rau Phnom Penh ntawm tub teb chaws Khmer ntawd kuj muaj sij hawm moog ntsib tau cov thawj nom thawj tswv tuaj ntawm lub teb chaws Suav hab ntawm ntau lub teb chaws has txug kev raws tso ntawm tus kev mej nab khoom, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces Thooj Looj Xis Xus Ris ntsib tus nyuam Suav, tus le khas teb khas nyob rau ntawm Suav teb chaws tawm tuaj moog sab laj nyob rau Phnom Penh hab nws kuj tau qhuas txug lub teb chaws Suav has tas lub teb chaws Suav kuj tau paab cuam lub teb chaws Los Tsuas nuav ua ntu quas zug lug hab tseem yuav paab cuam lub teb chaws Los Tsuas no moog rau yav tom ntej. Lub teb chaws Nplog txaus sab hab zoo sab kawg nkaus, lub teb chaws Suav no tau tawm tsim muaj lag muaj luam muaj dlej muaj nuv ntau heev cuag ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Xws le ib qho luj tshaj plawg tam sim no lub teb chaws Suav tab tom yuav nqeg peev pub nyaj txag rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas yog 5.2 billion yuan, yog raug tus nyaj txag Amelikas yog 800 million dollars, yog pub dlawb pub dlaws rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas coj lug tsim teb khu chaw nrug rau txuj kev tsheeb nqaaj kws yeej tau cog lug ua pawg peg Yunnan tuaj moog rau ntawm Vias Cas ntawd los tab tom tsim tam sim no los yog ib qho kws zoo, es yuav txhawb nqa tau kev lag kev luam. Tau lub sij hawm ntawd ntawm lub teb chaws Suav los kuj tau nqeg teg tuaj paab dlaws tso ntawm tus tseem mej nab khoom ntawd es tus ntawm tus tseem mej nab khoom ntawd tuab yaj nkaus hab ntawm mej nab khoom mej nab xab na. Tau tsis tas le ntawd koom teg nrug tej thab ham los ntau khoom nqaj nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd 800 million dollar los yog 5.2 billion kib ntawd, yuan ntawd no ces tam sim no Thooj Looj Xis Xus Ris has tas kom lub kas xoos kas nrug rau cov nyaj no yuav coj los xyaw nrug rau cov nyaj txawv teb chaws kws yuav coj tuaj pub rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas no yeej tsis tau tau muab faib has tas yuav coj mus siv rau qhov twg qhov twg qhov twg, tab sis kom cov caij nyaj ntawd yuav tsum tau muab tej nyaj no faib kom muaj qaab muaj hau hab yuav siv kom tsim tsim nyog kom hab yuav txawm tau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Tsis tas le ntawd thaum xyoo taag lug es Xi Jinping tau tuaj rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas tau cog lug lug moog ua lub hooj muam mab hau xov ntawd lug rua ntawm ib lub tsev kawm ntawv kws yog Hoos Nkias College los mas has vib thab nyaj lais rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas, mas has tas Laus Kis Kis Laus ntawd lug rua lub hooj muam no los yog ib qho ntawm lub teb chaws Suav tau ua pub dlawb dlo rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Yog qhov chaw ntawm nuav mas yuav tsim tsaam kom muaj cov technology xws le cov khab kws kuaj mob kuaj nkeeg nyob rua lub hooj muam mab hau xov kws yuav tav tom ntej ntawd los yuav tsum yog cov khoom tham xab mais heev nyob rau huv, xws li tej X-ray los tej koob xav tshuaj tej txaj tej chaw los mus rau ntau yam ntau tsav tus nyob rau tas 21 no los yeej muab siv rau ntawm lub hoo mos ntawd. Tsis tau li ntawd tseem yuav tso cov kws kho mob tuaj mus rau ntawm lub hoo mos Maj Hau Xoo ntawd es yuav cob qha cov thaj maum Nplog kom txawj tej txuj si tej khab ua pab kom nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas. Rau lub sij hawm ntawd lub college ntawm no los yuav coj cov new technology coj tuaj mus tso rau huv xws li tej lab los mus rau tej computer, tej scientist los tej ntawd nyob rau huv lub hoo hias ntawm huv tuaj huv si mas yog ib qho kws zoo heev rau lub teb chaws Los Tsuas mas Thoob Looj Xis Xus Lis tau qhuas lub teb chaws Suav ntawd yam kws zoo kawg nkaus tas muaj Suav mas lub teb chaws Los Tsuas thiaj li tau noj tau haus thiaj yuav muaj tej txuj ci zoo li ntawd tshwm sim yuav rau yav tom ntej. Kev koom tes ntawm lub teb chaws Suav los mus rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas yog ib qho kws zoo heev. Rau lub sij hawm ntawm nuav ces nyob rau nab qhos Vias Cas, Vias Cas Times has tawm tuaj mus has tas tim kis yog hnub vas xaum hab hnub vas thiv ntawm nuav ces lub teb chaws Khab Mes cov thawj coj yuav tuaj mus rau huv Phab Noom Pes ces yuav tuaj moog rau huv Phab Noom Pes ces yuav tuaj moog yuav sib tham txug cov teeb meem ntawm lub teb chaws Khab Mes hab lub teb chaws Los Tsuas ntawm cov aav dab nyob rau ntawm kheem Xias Pias hab Cas Pas Xav es yeej tsis sib hum xeeb ntawd los mus ua ntu quas zug lug tau ib lub xyoos no dlaws tso tsis tau cov teeb meem hlo li. Yog li ntawd hnub vas xaum vas thiv es yuav lug tam sim nuav no ces txawm li yuav tsum tau lug moog dlaws tso cov teeb meem ntawd xyuas sib tham kom hum xeeb. Tsis tas li ntawd ntawm lub teb chaws Nyab Laj los mus rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas, lub teb chaws Khab Mes ntawd los tseem muaj teeb meem rau qhov Nyab Laj yeej nkag kuv qeeg hab nas aav kuv qeeg ntawm lub teb chaws Khab Mes. Khab Mes yeej ntxawv sab kawg nkaus nyob rau ntawm lub teb chaws Khab Mes hab yeej yuav lug dlaws tso ntawm Nyab Laj los mus rau ntawm Khab Mes. Es ntawm cov teb ntawm huv tuaj quas si tej yam li nuav peb lub teb chaws nuav tseem muaj cov teeb meem kws sib txeeb cov aav ntawm peb ceg kaum es cov los yog Nyab Laj mas Nyab Laj tau paab lub teb chaws Khab Mes ntawd muaj yeej los mus ua Khab Mes mas Nyab Laj yuav tsum xaav tau av hab os nws txhaj li ua li ntawd. Ces tam sim no ces cov teeb meem no puas yuav muab coj lug tham nyob rau lub vas xaum vas thiv nyob rau pig kis hab quas neeg na. Peb mam tau lug mus ntxiv saib kev sib tham nyob rau zag no tau qab hau npaum li cas os. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Xov xwm has txuas ntxiv nyob rau ntawm Nyob rau ntawm Xais Nyab Npus Ris ces kuj muaj qhov xwm txheej zoo li ntawm nuav, cov tub laj tub teb, cov laj mej pej xeem nyob rau ntawm Xais Nyab Npus Ris ntawd kuj txhawj xeeb kawg nkaus, puab tau muab puab tej av xauj rau Suav tuaj mus cog qoob loo ces muag rov qab mus rau pem lub teb chaws Suav. Qhov teeb meem mas yog Suav tuaj cog tej qoob tej loo ntawd ces nws tsis zoo li lub sab xav, rau qhov lub teb chaws Los Tsuas kuj tau coj kev cai nruj heev tsis pub siv tej chemical coj los mus yug tej qoob tej loo ntawd kuas lawv li Suav lub sab xav ces thaum puab tuaj mus xaub cov av ntawd ces puab kuj nrug tej laj mej pej xeem sib cog lug xwb. Ces tam sim nuav ces cov tswv laj tswv teb ntawd es Suav tau tuaj moog aws ntawd ces puab caum tsis tau cov Suav tuaj them cov nqe rau qhov tas cov nqe aav na ces Suav twb muaj cog ces qoob loo tsis zoo ces Suav cia li pluj li lawm. Tej laj mej pej xeem tau has rua kom tej nus tswv tuaj dlaws cov teeb meem, nus tswv tuaj txug los nus tswv has tas thaum puab lug loo mab tib los xis ntxas nyas rua cov Suav ntawd mas puab kuj tsis tau tau has rua nus tswv paub tas tag tej aav ntawd yuav muab xauj rua Suav los yeej tau tuaj yam tab sis yuav tsum tau has rua nus tswv paub hab yuav tau them se lawv li tsaab kev li kev cai. Mas thaum muaj teeb meem zoo li ntawd mas thiaj li yuav taug lw tau ces tam sim no nus tswv tsis pum qaab yuav taug lw txug tej Suav kws tau tuaj nqes peev es muab tej aav coj lug mus siv li ntawd. Tam sim no cov aav ntawd ces Suav ces tuaj sim dlawb sim dlo Suav tsiv tag lawm ces cov tswv kuj caum tsis tau qab hab tsis tau nyaj txag lug moog li lub sab xav txuj kev cog lug li. Xuv xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau sab qab teb nrog Cas Pas Xav kuj muaj ib yawm thab ham ntsa 63 xyoos yog cov qub tub rog thaum ub yog cov pab thej Laus tau pab tua cov fais khuam na tau tsiv. Nws yog ib tug tuab neeg thov khawv, yus npus ncas nws yog ib tuab neeg ca le dlau los ua tuab neeg thov khawv. Ces naj hnub thov khawv rau hov nws kuj raug mos txwv, nws kuj laug lawm, nws tsis muaj noj muaj haus, tsis muaj tus pab tu nws. Nws ib tug tuab neeg thov khawv, tab sis thaum tuab neeg yog tias cas nws lwm dlau los ua tuab neeg thov khawv, nws tau rhu nws cov npav pab cam tua, has tas thaum ub nws yeej yog pab thej Laus hab tau pab lub teb lub chaw yam muaj txaj ntsig kawg nkaus, tej num tej tswv yeej tsis faib, yeej tsis pum nws tej txaj tej ntsig li, nws tau dlau los ua ib tug tuab neeg thov khawv. Thaum tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw noj lawm ces nws cia li nkag nyuj nyaws mus rau huv tej vaj tej xwb. Ces ua rua num tswv nyob rau ntawm Cas Pas Xav los teb chaws Nplog ntawd kuj tom qaug puab kawg. Puab has tas thaum nws dlau los ua ib tug tuab neeg thov khawv ces puab twb muab nws ntsaws tawm tsis pub nws nyob rau huv koom pham koom thav lawm. Ces tab sis nws yeej tsis kam muab nws cov npav rau puab li, nws cov npav yeej tsis nyob nrug nws tag mus li. Twb has nws ces nws yeej rhu nws cov npav thiab los nplawm qhov muag tas nws yeej txuj kev raug phom lauj, txuj kev txom nyem ntawd es tau pab lub teb lub chaw ntawd yeej cia li dlau los ua ib tug tuab neeg thov khawv li ntawd ua rua lub teb chaws Los Tsuas kuj poob plhus kawg nkaus li hab no na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua Xav Vam Nab Khej. Xav Vam Nab Khej kuj muaj ib qhov kev txhawj xeeb kawg nkaus nyob rua nraag qab teb nyob rua rab lig kev li kev cai maj tas 36 ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd mas txhua txhua tug tuab neeg txawv teb chaws tuaj ua lag ua luam nyob rua lub teb chaws Los Tsuas ntawd, txhua txhua tsaim paib khau xab nas mas yuav tsum tau sau lub ntawv Nplog ua ntej, mam li sau puab cov ntawv me me ais rua huv qaab xwb. Tab sis nyob rua sab qaab teb ntawm Xav Vam Nab Khej ntawd no ces cov tuab neeg Suav Nyab Laj lug moog rua cov tuab neeg txawv teb chaws tuaj moog ua puab tej lag tej luam hab puab tej ntawv khau xab nas, ces puab sau puab cov ntawv xwb, puab twb tsis sau ntawv Nplog hlo li hab. Mas tej yam zoo li nuav tej num tej tswv los luas tsis tau has tsis tau, rau qhov nyob rua maj tas 36 ntawd mas yuav tsum tau ua lawv le Nplog rab kev li kev cai hab yuav tsum sau ntawv Nplog, yog ntawv Nplog yog xim lab, cov ntawv me ais huv qaab no ces puab yuav sau xim dlaab tsi los tau, tab sis yuav tsum me ais tshaaj, tus ntawv Nplog yuav tsum tuaj saab sau xwb xwb le no. Tab sis Suav hab Nyab Laj ntawd yeej tsis tau tau lab lais txug Nplog rab kev li kev cai le. Tam sim no puab has tas yog leej twg tsaim paib twg yog tas ua tsis lawv kev li kev cai ntawd ces yuav raug muab nplua hab yuav tau muab rhu tawm no. Tab sis zoo nkaus li puab has npaum li cas los tej paib ntawd yeej tshwm sim ntau zuj quas zug tawm tuaj moog le. Es cas yav tom ntej no saib tsuas ho yuav muaj dlaab tsi tshwm sim nyob rau sab qaab teb. Nyob ntawm tus dlej Mej Nab Khoom kev sib tham nyob rau ntawm Phab Noom Pes ntawd puab tuaj koom txoos ua ke mas xov xwm has tawm li no no tawm tuaj moog tas nyob rau sab ntawm qaum teb Nab Txaab, Mej Nab Txaab ntawd ces yog tuab tus Mej Nab Khoom na, yog ntwg puag peg Tibet lug, yog ib tug dlej kws ntev tshaj plawg nyob rau nplaj teb no, yog tus thib 12 nyob rau lub nplaj teb no muaj 4880 txaus kilomev dleb, yog ib tug dlej kws ntwg dleb tshaj plawg le, muaj 60 lab tus tuab neeg yeej nrhav noj nrhav haus lug ntawm tus dlej Mej Nab Khoom hab tus dlej Mej Nab Khoom no muaj phav phav kaum lab lab ho ntseg nyob rau huv xwb, tam sim no tej ntseg no pluj hab tu noob tag huv tuaj quas si lawm, vim tas Suav tau lug moog tauv tau xyaa lub pag dlej luj heev nyob rau sab ntawm qaum teb hab cov dam me aiv mas ntau heev kws laj tag nrho 20 lub dam. Nplog los tseem muaj lub tswv yim muab tus Mej Nab Khoom no tauv, Khab Mes los tseem muab tus Mej Nab Khoom no tauv, yog li ntawd puab tuaj koom txoos sib tham lug txug ntawm qhov yuav txim khum tus Mej Nab Khoom ntawm nuav mas kuj muaj tej laj mej pej xeem yeej ib txwm tau tawm tsaam lug na, ces puab txhad yuav tsum tau tuaj tham li ntawd, ces Suav haj yuav tsum tau nqa nyaj nqa tsaj tuaj mus pub rua Khab Mes lauj, pub rua Los Tsuas lauj, kom tsis xob ua ncauj ntau, rua qhov thaum teb chaws yog laj mej pej xeem tau complain heev lawm no ces Suav txhad tuaj tua tej pob zeb pob tsav nyob rua huv tus dlej Mej Nab Khoom, tab sis Suav tuaj tua li ntawd ces ua rua nyuag qaav nyuag ntseg kuj tau tuag tag, ces kuj kev nrhav noj nrhav haus tsuag zuj quas zug hab tsaws tso tsis tau le. cov paj zeb paj cas nws tseem nyob nws li qub li hab yeej nquam nkoj tsis tau li lub sab xav. Ces yog li ntawd Suav kuj tau tsum tseg txuj kev tua cov paj zeb paj cas nyob rau huv tus tsev me lab khoom lawm hab no ces yav tom ntej no seb tsuas ho yuav Suav yuav ua li cas ntxiv rau tus tsev me lab khoom, me lab xab ntxiv. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj mus nyob rau ntawm lub teb chaws Khab Mes, lub teb chaws Khab Mes ces kuj yawg Hu Xees kuj has tawm tuaj mus has tas kom tsib tug nom tswv nyob rau phav faim qhab, yog Kim Sokha los yog Sam Rainsy puab pab pawg ntawd kom rov qab lug mus nkag rau tus huv lub teb chaws Khab Mes ntawd es lug mus tsim tsa txuj kev nom kev tswv no. Tab sis muaj ib tug thawj coj nws tsis paub has tas nws nyob lub teb chaws twg, nws kuj tau has tawm tuaj mus has tas yuav kom nws rov qab lug mas yuav tsis rov, vim txij yawg Hu Xees ntawd yog ib tug thawj coj kws tsis muaj zeem muag hab tsis muaj hom phaj li. Mas nws li mas nws yuav lug mus ua ib tug thawj coj nyob rau huv lub teb chaws Khab Mes ntawd mas yuav tsum muaj lub zeem muag hab yuav tsum muaj lub hom phaj lawv li tej laj mej pej xeem, lub zeem muag mas yuav ua lawv li tej laj mej pej xeem lub sab nyaj, lub sab ntshaw kom lub teb chaws Khab Mes ntawd txhaj muaj noj muaj haus, tsis yog nom tswv xwb es nom tswv txhaj li yuav tau noj tau haus. Yog li ntawd ces yuav kom rov qab lug thawj yawg Hu Xees mas yuav tsis lug thawj yawg Hu Xees hlo li. Yog hnub twg thaum twg yawg Hu Xees raug tawm lawm mas tej zaum yuav rov qab lug hab. Muaj coob leej ntau tus kuj tau lug li has tawm tsam yawg Hu Xees luj kawg nkaus li ntawd nuav. Yawg Hu Xees kuj tsis tau teb li cas ntawd tuaj, ces hnub puav tom ntej no saib yawg Hu Xees tsuas hais muaj txuj ci ua li cas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib. Lub teb chaws Thaib qhov xov xwm kuj has tawm li ntawm nuav tawm tuaj mus has tas lub teb chaws Thaib kuj muaj kev phooj kev ywg zoo rau lub nplaj teb ntawm nuav, Suav, India lug mus ruam Nyiaj Pum, Amelikas lug mus ntaus lub teb chaws puag ncig ntawm lub teb chaws Thaib. Tam sim no lub teb chaws Thaib ntawd kuj tau cog lug rau lub teb chaws Suav txuj kev has tas yuav koom sab koom ntsws, yuav lug mus koom npam tej thab ham ua ke. Rab kev li kev cai ntawd los yeej tsis tau muab rhu tawm ntawm lub teb chaws Amelikas hab lub teb chaws Thaib ntawd. Cobra exercise ntawd los yeej tseem nyob li qub. Amelikas hab lub teb chaws Thaib ntawd yeej ua kev phooj kev ywg lug ntau pua xyoo lawm. Yog li ntawd, kev phooj kev ywg los yeej tseem ruaj khov, tab sis tam sim no lub teb chaws Thaib ntawd kuj tig lug mus yuav lub teb chaws Suav tej rag phom kws lug tiv thaiv lub teb chaws Thaib ntawd, xws li tej lauv tham los tej lauv rhov kws thauj thab ham li tej rag phom ntau yam ntau tsav ntawm lub teb chaws Suav ntawd tuaj rau ntawm lub teb chaws Thaib. Yog zoo li ntawd no ces lub teb chaws Thaib hab lub teb chaws Suav ntawd txuj kev phooj kev ywg tsuas yuav muaj luj zuj quas zug xwb rau qhov Suav xav khoo ntawm phab phab Asia na yom. Ces tam sim no ces puab has tas Thaib no ces yeej ua phooj ua ywg tag phab tag pheev li no mas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog li ntawm nuav na. Xov xwm has tawm tuaj moog has tas ntawm lub teb chaws Thaib ntawd ces lub teb chaws Thaib yuav tau order me ntsis caum kuv ua ntu quas zug mas has tas lub teb chaws Thaib yuav 12 lub nyoob hoom ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb tuaj mus rua cov thab ham Thaib no tau xyum ya xyum tsaws. Ces tam sim no lub ib hlis ntuj vas thib 12, 2018 ntawm no ces cov nyoob hoom ntawd ob lub yuav tuaj txug ua ntej qeeb tshaj li txuj kev kom tseg cas lawm vim thiaj tas fuab cuam tsis zoo. Cov nyoob hoom no yuav tau ya ntawm Kaus Lim qab teb ces yuav tau lug tsaws ntawm kaub Taiv Vam, tsaws ntawm kaub Taiv Vam tag ces mus rua Philippines, ya ntawm Philippines mas lug rua ntawm Indonesia mas li nkag lug mus rua huv lub teb chaws Thaib mas yog li ntawd yuav siv sij hawm. Tam sim li cas los ob lub kws ua tav tag ntawd yuav tuaj moog rua ntawm lub ib hlis ntuj vas thib 12, 2018. Kev kws kom peev nyaj txag yuav ntawm 12 lub nyoob hoom no yog 8.8 billion baht no ces yog rhov nyaj txag ntau kawg nkaus nyob rua ntawm lub teb chaws Thaib hab. Tab sis yog tsis yuav cov no tuaj xyum ya xyum tsaws ces Thaib cov tub rog no tsis paub tsav nyoob hoom hab os ces yuav tau ua lawv li ntawd. Xov xwm kuj txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Thaib tuaj yam nkaus has tas nyob rau huv lub nroog Xias Mais kag no ces lub nroog Xias Mais ntawd mas tam sim nuav cov tuab neeg kuas yeeb kuas tshuaj mas coob zuj quas zus, cov haus cov yeeb dlawb ntawd ces puab kuj tsis haus. Tam sim nuav puab muab cov lus mus ru rau cov dlej ces muab tus koob xaav tshuaj nqug ces muab xaav ntawm cov leeg ces xaav xwb. Tam sim nuav Xias Mais yog ib lub nroog kuas yeeb kuas tshuaj luj zuj quas zus. Qhov yuav txwv txav ntawm nuav mas yog ib qho kws nyuaj kawg nkaus, rau qhov nyob nyob puab kuj muab tau tej cov yeeb cov tshuaj pov rau tom tej hav dlej los nyob rau tej thaj chaw ntawd le no ces tam sim nuav mas ib qho kws has tas Xias Mais yog ib qho lub hauv paug kws yuav kuas yeeb kuas tshuaj luj heev nyob rau lub teb chaws los teb chaws Thaib. Xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj mog lawm has tas qhov kws nej cov kws caum kuv ces has txug Nyem Lav, paub has tas Nyem Lav nyob rau lub teb chaws Askiv lawm tag tag, tab sis qhov yuav muab ib tsab kev li kev cai es yuav muab Nyem Lav nteg rov qab mus nyob lub txim 5 xyoos rau ntawm lub teb chaws Thaib thaum lub 9 hlis ntuj 2017 es lub teb chaws Thaib tau lus txav txim has tas nws txhum nyob rau lub teb chaws Thaib ntawd lawm no ces nyob rau ntawm lub teb chaws Askiv hab lub teb chaws Thaib ntawd mas yeej muaj kev xa nyas txug kev yuav pauv hloov yog li yog xa cov tuab neeg ntawd nteg xa rov qab, tab sis Nyem Lav mas yuav muaj ib, yuav nyuaj heev yuav xa rov qab lug mus lub teb chaws Thaib, rau qhov Nyem Lav puab yog ib tsev tuab neeg muaj nyaj ces puab mus thov visa ua business nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib xwb, ces yog visa ua business li ntawd no ces puab yeej muab tau sij hawm rau nws nyob ntev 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 ces muaj cai ua xam xaj Askiv li lawm, nws kuj tsis yuav mus thov has tas lib phais kas moos lauj. Li ub li no yog nyob rau lib phais kas moos tej ntawd ces tsab kev li kev cai Thaib hab Askiv ntawd muaj feem xyuam yuav tuaj nteg es coj nws coj mus teem txim. Tab sis yog tas tuaj ua lag ua luam no ces tsab kev li kev cai yeej tsis tau khoom tau Nyem Lav nyob rau ntawm lub teb chaws Askiv hab, ces nws yeej yuav freely nyob rau ntawm lub teb chaws Askiv li. Tam sim no mas yog ib qho has tas yuav coj nws rov qab lug teem txim mas yog ib qho kws nyuaj heev li rau lub neej yav tom ntej. Xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab. Lub teb chaws Phab Mab nyob rau Yangon ntawd kuj lub xaam 34 ntug kuj tau muab yawg Vaam Looj hab yawg Yoo Xo Haj, ob tug no yog ua dlej ua num nyob rau realtor kws sau xuv xwm nyob rau huv Phab Mab has tas txhum txuj kev li kev cai nyob rau Phab Mab vim txij cov xuv xwm tau muab tso tawm ntawd yog tawm tsaam lub teb chaws Phab Mab txuj kev coj noj coj ua hab tsab kev li kev cai nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab no. Ces yog li ntawd lub teb chaws Phab Mab thiaj li yuav muab ob tug coj lug teem txim, ob tug lub txim mas yog tas yuav txhum lawm yuav raug kaw li 14 lub xyoo no los. Ces tuab lub sij hawm ntawd ces thaum puab xav coj ob tug lug mus txav txim ntawd cov tuab neeg muab xuv xwm kuj tau hnav ris tsho dlub tuaj mus sawv tawm tsam coob kawg nkaus nyob rau ntawm xaam 34 ntug. Nyob rau nag hmo hnub nuav kag xwb no ces cov xuv xwm kuj txuas ntxiv tawm tuaj tas nplaj teb, cov koom haum kws sau xuv xwm los yog Amelikas kuj tau has hnyav kawg nkaus rau ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd txuj kev tsis coj ncaj coj ncees, ob tug kuj tsis tau ua txhum hab nyob rau tsab kev li kev cai ntawm lub teb chaws Phab Mab tau lug nrug lub koom haum UN hab Amelikas no lug loo mab tib yuav tsum coj ncaj coj ncees hab yuav tsum muaj cai rua tej tuab neeg muab xuv xwm sau tej xuv xwm kws puab pum hab muaj pov thawj tseeb ntawd, tej yam ntawd tub yeej tseeb ntag. Yog li ntawd muab ob tug coj lug teem txim kuv cia li muab ob tug tso ceev li ceev tau xwb no ces tam sim no nplaj teb yeej hawv kuas qeeg tag tas lub teb chaws Phab Mab ntawd ua tsis yog lawm, rau qhov ob tug tsuas yog sau tej xuv xwm has txug lub txuj kev lim ham, txuj kev kws tej thab ham tej tub ceev xwm tau tsim txom cov Rohingya los tej ntawd xwb no. Yog li ntawd es lub txim no ces luj tag npaum li tam sim no nplaj teb ua zug koog txug lub teb chaws Phab Mab txuj kev phem no na. Xwb koj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Suav, lub teb chaws Suav hab lub teb chaws Philippines tam sim no Duterte tus kws kab xua nkav taam npab thej los yog tus tiv thaiv teb chaws ntawm Philippines ntawd puab kuj tau lug mus ntsawv sab hab chim sab kheev rau ntawm lub teb chaws Suav, vim Suav tau dlaag lub teb chaws Philippines, dlaag Duterte has tas cov koom pov txwv kws tau Suav tau tuaj mus aws hab tuaj mus nyob ntawd mas yog ua ib qhov chaw rua lug ua research los tuaj mus nuv qav nuv ntseg es ua cov station rua cov nkoj kws mus nuv qav nuv ntseg nyob tod tau muaj lub chaw lug su los yog lug nqug roj los yog muaj mob muaj nkeeg txawm muaj lub chaw lug mus cawm sav xwb. nyob. Tab sis tam sim nuav ces Philippines paub tseeb meej lawm has tas tam sim nuav dhau ua lub khaib tub rog tej lub Renda tej rag phom, missile tej nyob hoom tuav rog, lug moog tej tab has tuaj mus nyob rua cov koog pov txwv nuav hab tseem muaj cov rag phom teeb mus rua ntawm lub teb chaws Philippines los yog tej Renda lug mas rua lub teb chaws Philippines ntawd hab no mas ua rua lub teb chaws Philippines has tas tam sim nuav yeej thim tsis tau thov Amelikas ib txwm has ntawd yeej tseeb tas lawm. Lub teb chaws Suav tseem yuav txwv txav cov kab npaj tsis pub dlhau moog ntawm cov South China Sea ntawm nuav, tab sis Amelikas yeej tsis tau tau qhia hlo le. Tab sis cov teb chaws Miv le Philippines, Nyab Laj lug moog rua Brunei cov nuav ces yeej kov tsis tau Suav hlo le na. Ces tam sim nuav dlhau lug moog ua ib lub khaib tub rog nyob rua ntawm cov koog pov txwv, tsis yog qhov tseem yuav moog rescue cov tuab neeg nrhav noj nrhav haus nyob rua ntawm South China Sea hlo le lawm. Ces tam sim nuav ces tso cai rua puab lug nyob ces puab tau nyob ces puab tsis tawm le has yuav rhu tawm yog ib qho kws nyuaj kawg nkaus. Tam sim nuav ces lub teb chaws Philippines paub tseeb meej has tas Suav tau raag puab lawm tag tag, tab sis Amelikas tub has quav qeeg los nws yeej nas quav qeeg muab rua Suav lawm hab ces qhov nuav yuav ua ib qho plaub mob rua yaav tom ntej ntag os. Lub teb chaws Kaus Lim Qaab Teb hab lub teb chaws Amelikas ntawm nuav yawg Moon Jae-in nws kuj tau has rua peb tug President Donald Trump has tas President Donald Trump kuj tau yog ib tug thawj coj kws zoo tshaaj plawg. Yog President Donald Trump tsis ua nruj ua tsiv los yog tsis ua heev rua Kaus Lim Qaum Teb mas Kaus Lim Qaum Teb yeej yuav tsis lug nyob tsawg rua Kaus Lim Qaab Teb nyob qhov tsawg sib tham zoo le zag kws lub ib hlis ntuj vas thib 9 2018 nuav hlo le. Yog ib qho zoo thawj coj kawg nkaus es txhaj le muaj rab peev xwm ua tau kom Kaus Lim Qaum Teb lug nrug Kaus Lim Qaab Teb nuav sib tham. Txuj kev sib tham ntawm nuav ces yuav txawm tso tau ntau yaam teeb meem rua qhov tau 2015 lug txug naj nub nwg nuav ces thawj thawj zag rov qaab tau sib tham. Ces tam sim nuav yawg Kim Jong Un hab yawg Moon Jae-in puab yuav sib tham tau twg los tau rov qaab qheb qhov hotline le qub lawm. Kev sib tham zag taag lug ces has txug txuj kev ua lag ua luam, txuj kev kws yuav lug moog sib saib, txuj kev yuav tso kis las tuaj moog liab nyob rua sab nraag South Kaus Lim xwb, tsis tau tau has txug tej nuclear. Amelikas has le caag? Amelikas has tas ntawm Kaus Lim Qaum Teb hab Kaus Lim Qaab Teb puab yuav ua le caag los tau, Kaus Lim Qaab Teb yuav has le caag tseem ua le caag los xij, tab sis yuav tsum tau kom Kaus Lim Qaum Teb nuav tsum tseg txuj kev ua foob pob las npas nus hab ICBM. Tub qho has tas nws yeej tsis tau hawv rua leej twg, nws hawv has tas nws yuav tua foob pob las npas nus rua Amelikas xwb. Amelikas muaj feem xyuam yuav txwv hab yuav tsum rhu kuj tau tej foob pob las npas nus tej ICBM ntawd tawm moog. Yog tas twg cov no tsis tav mas yeej tsis tav ib zag le hab. Tseem yuav Kaus Lim Qaab Teb hab Kaus Lim Qaum Teb tseem yuav lug mus ce lab cas pes tsawg zag pes tsawg qhov los qhov nuav yog qhov npa has ntawm Amelikas hab Kaus Lim Qaum Teb rua qhov nws yeej tau hawv rua lub teb chaws Amelikas lawm. Yog peb mus tau lwm mus ntxiv seb tej cov teeb meem ntawd yuav raws tau le caag ntxiv. BBC News kuj has tawm tuaj has txug ntawm lub teb chaws Iran ntawd mas lub teb chaws Iran cov hawv kuj qee tau txuj kev tawm tsam tau ob lub vas thiv taag lug ntawd mas qhov teeb meem ntawd no ces Iran has tas yav nteg tau ib nyuag phaav tawm tus tuab neeg tuaj moog kaw xwb, tab sis tseeb tseeb tag ntawd yog 3700 tawm tus tuab neeg tau tej laj mej pej xeem tau raug nteg nyob rua thaum lub caij nyoog cov sawv tawm tsam tej num tej tswv. Muaj tsib tug tes coj mus kaw rua huv tsev qhov taub mas puab muab tsis ntaus tuag kag rua huv tsev qhov taub lawm lawm. Thaum lub caij nyoog sawv tawm tsam ntawd yog 22 tug kuj tau tuag lawm. Ces tam sim no muaj coob leej ntau tug tseem tau raug nteg kaw rua huv, muaj coob tug yuav raug muab rhu tawm tam neem tsis muaj tej muaj nus ua, muaj coob tug tseem coj lug mus txav txim saib lub txim ntawd yog txim dlaab tsi. Tam sim no kev kub ntxhov nyob rua huv muaj npaum le ntawd, tab sis nyob rua ntawm peb tsev dlawb ntawd has le caag tawm tuaj moog. Nyob rua sab pha qeg puab kuj tau lug mus vauj ib rab kev li kev cai has tas yuav paab rua cov laj mej pej xeem nyob rua ntawm lub teb chaws Iran ntawd 415 lub suab pum zoo has tas yuav muaj paab rua cov laj mej pej xeem nyob rua ntawm lub teb chaws Iran, rua muaj ob lub suab thiaj li tsis pum zoo xwb. Rab kev li kev cai nuav yuav moog rua ntawm sab pha sab hab yuav lug rua ntawm Donald Trump muab xis ua kev li kev cai, tab sis puab kuj tsis qha tawm tuaj moog has tas Amelikas teb nuav yuav paab cov laj mej pej xeem nyob rau lub teb chaws Iran ntawd yog yuav pab dlaab quas tsi hab yuav ua txij ua num li cas yuav tu nqes kom peev. Yog li cas tes ceb yam zoo li ntawm nuav mas peb mam tau lws mus ntxiv na, nuav ces yog ntxig kas muag mus rau huv lawm ntag os. Ces xuv nyuj laj mej pej xeem tua tej nqe tsa phom nyaj txag tes yuav muaj laib yuav muaj cua ntev sib tua tes lub teb chaws Iran ntawd yuav tsis thaj yeeb nyab xeeb na. Ces yuav muaj tsuv rog lawm, yuav muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim nyob rau huv ntawm lub teb chaws Iran, ces nyob rau huv 415 tug na pum zoo has tas yog yuav tsum tau paab cov laj mej pej xeem no. Ntawd peb mam tau lws qhov no mus ntxiv, Donald Trump puab kuj txawj tlus kawg lawm hab na. Thiab txhua xwm kuj hab txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Pakistan. Pakistan kuj muaj ib qhov xwm txheej zoo li nuav, nej cov kws caum kuv ua ntu quas zus tub muab has ua ntu quas zus, muaj ib tug me nyuam ntxhais 7 xyoo thaum nws tawm mus tso zis yav lig lig ntawd no ces kuj muaj tub neeg tau muab nws mos coj mus dleev, coj mus dleev coj mus ntxag na, ces nws tuag lawm ces puab muab nws nqa coj mus pov rau tom tsev, tom lub thoob kib nyiab ces tuab neeg kuj mus pum lub cev ntawd, lub nyuag cev ntawd ces ib tug me nyuam ntxhais kuj ua Zab Naj 7 xyoo xwb ces nws kuj tau tuag lawm, tau raug tsim txom tuag lawm. Niag nam niag txiv tsis kam muab log vim tsis xav kom nteg kom tau tug tuab neeg tau ua phem rau puab tus ntxhais ntawd, tsuas mam li muab log. Nyob rau tsaab kev li kev cai Muslim ntawd no mas tuag sawv ntxuv tsaus ntuj yuav tsum tau muab log li os, puab tsis pub tseg cas li. Tab sis zaj nuav nam txiv tsis kheev, rau qhov ib qho xwm txheej phem heev tau tshwm sim nyob rau ntawm Pakistan ntawd mas peb mam tau lws ntxiv seb cov xov xwm no puas yuav tshwm ntxiv li cas tawm tuaj mog. Xov xwm kuj hab txuas ntxiv tawm tuaj moog li ntawm nuav. Xov xwm kuj hab txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Iran. Lub teb chaws Iran kuj muaj ib lub nkoj yog kuj muaj ib lub nkoj tau los tsoo huv qab nchoj uas nws puag nrho huv tub quas si hab. Ces lub teb chaws Iran tam sim no muaj teeb meem kawg tab tom yuav los coj rau ntawm qhov chaw nreg nkoj ces kuj los tsoo tus ncej tus qab nchoj uas nws pem sij luj kawg nkaus li. Ces Ok. Ces puab mam tau lws mus ntxiv seb qhov teeb meem ntawd tshwm sim yog li cas. Lub nkoj no lub nkoj tua rog, lub nkoj tua rog kuj muaj tsib tug tau tuag nyob rau huv hab. Xov xwm kuj hab txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Russia kuj muaj ib qhov xwm txheej phem heev tau tshwm sim nyob rua ntawm lub teb chaws Russia. Qhov xwm txheej ntawd tau tshwm sim muaj ib tug thab ham nws tsav lub tsheb thab ham ces nws nqhis cawv dlhau nws txhob txwm coj los tsoo kag ib lub liquor store. Thaum nws los tsoo lub liquor store no phua rhe lawm, tej nyuag cawv ntawd tau nchuav zuj quas zog ces nws khaws nkaus tau ib fwj coj los haus ces thaum tub ceev xwm tau tuaj vij hab tuaj tau ntes tau yawm thab ham es tsav lub tsheb thab ham ntawm no, nws haus fwj cawv ntawd tag nws kuj tuaj nws qhov qaug cawv. Puab kuj tsis paub tseeb has tas yog vim li cas nws nqhis cawv ua luaj es nws tuaj nyag tuaj fwj cawv ntawd xwb xam mas muab lub tsheb thab ham ntawd coj los tsoo kag lub tab laj kws muag cawv ne haus tuaj fwj cawv xwb. Tam sim puab muab nws coj mus ceev cas tab tom taug lw saib yog li vim li cas es nws txhais yuav ua tej yam zoo li ntawd tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Russia hab ua rua poob ntsej muag kawg nkaus. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj mus li ntawm nuav na. Nyob rau BBC News kuj has tawm tuaj moog nyob rau lub teb chaws Yemen. Lub teb chaws Yemen tam sim no yeej ua tsov ua rog yam kws muaj tseem kawg nkaus li, ntshe yuav tsis lam yuav tsum tseg sai sai li. Txoj kev ua rog zag ntawm nuav ua rau ntau ntau lab tus tuab neeg kuj tau txom nyem kawg. Tej quas puj me nyuam kuj tau mob plab hawv quav, thoj plab ntau hab kuj yog laj mej pej xeem kuj tsis muaj zaub tsis muaj mov noj, tshaib plab tshaib nqhis kawg nkaus li. Suav hnub suav hmo tuag coob zuj quas zug hab suav hnub suav hmo tshaib plab zuj quas zug xwb. Mas nyob rau ntawm kev ua rog nyob rau ntawm Yemen ntawd ces Saudi Arabia lug moog txhawb nqa cov nom tswv huas pab laib no ces yog lub teb chaws Iran yog tus txhawb nqa ces kev ua tsov ua rog mas ntshe yuav tsis tau tag yooj yim. Xyoo 2018 ntawm nuav ntshe tsov rog nyob rau ntawm Yemen yuav luj tsheej li qhov qub hab. Ces mas taug lw mus ntxiv saib Yemen yuav zoo li cas tawm tuaj moog. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Libya nag mos kas muaj ib qho xwm txheej tau tshwm sim tas muaj 81 tug tuab neeg taab tom npaaj sab yuav tsiv moog rua ntawm sab Europe es moog npaaj ua lub neej tshab ntawd ces puab taab tom dlha moog rua ntawm lub Kampaj Nkoj. Ces tub ceev xwm kuj pum tas muaj cov teeb meem zoo li ntawd tshwm sim ces cov Coast Guard kuj tau los moog kuj khoo hab moog vij nteg tau kag 81 leeg ntawd rov qaab lug coj los moog ceev cas lawm. Cov no mas yuav nrhav kev noj kev haus es tsiv tawm ntawm lub teb chaws Libya moog rua sab ntawm sab ha phaj Europe na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua Indonesia. Indonesia kuj yog tej nom tej tswv kuj tau los moog txav txim has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Indonesia ntawd txhua txhua xyoo mas cov Kampaj hab cov nkoj nkawd tau tuaj moog nuv ntseg nyob rua hla cam dlej tuaj moog txhum kev li kev cai nyob rua ntawm Indonesia ntawd. Indonesia cov Coast Guard tau muab coj los moog ceev cas cov Kampaj ntawm nuav mas ntshe yuav raug muab hlawv los yog caag lawv li tus puj saib cov txej num ntawd yog Kai Las ntawm nuav has tawm tuaj moog has tas ntshe nwg yuav muab tej Kampaj ntawd hlawv tuaj qhov si, tab sis nyob rau xyoo 2015 ntawd Indonesia muab Kampaj, Suav ib lub Kampaj hlawv pem sij taag tuaj si lawm, ua rua ntawm Indonesia hab Suav ntawd txuj kev tsis sib hu xeeb tsis sib tau taub ntawd muaj luj zug quas zug. Yog li ntawd ntshe txhawj xeeb heev yog tas xyoo 2017 18 ntawm nuav txav txim sab muaj ntau caum lub Kampaj nuv ntseg hlawv pov tseg li ntawd ntshe yuav muaj ntau lub teb chaws puag ncig lub teb chaws Indonesia ntawd yuav tsim sab xws li yog txhob tag ntuj nyob rua huv Indonesia. Cov Kampaj ntawd xws li yog Kampaj Thaib, Nyab Laj mus rua Suav tau tuaj nyag puab tej ntseg nyob rua Indonesia rau qhov Indonesia tsis txawj nuv ntseg li cas, cov nuav thiaj li tuaj moog nuv ntseg hab nyob yaam kws nuv ntseg yaam kws tsis ntshai tau qaug lub teb chaws Indonesia hlo li. Ces peb mam saib seb puab puas yuav muab hlawv los tsis muab hlawv hab na. Mas taug lw mus ntxiv, xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm Turkey. Turkey kuj tau rhu ob tug tuab neeg kws sau xuv xwm tau raug ab lam yuam txuj kev li kev cai moog rua ntawm lub teb chaws Turkey es muab xuv xwm es tsis tau register ntawd. Tam sim no nplaj teb los Amelikas kuj tau pab nam lub teb chaws Turkey ntawd las tau las nteg cov tuab neeg muab xuv xwm es tsis muaj pov thawj ntawd coj los mus ceev cas tau ob nag peb xyoo ntawd nuav, kuj cia li muab tso tawm xam kuj tas yuav muab tso tawm hab tab sis yuav tau taug lw tuab zoo, kuj puab kuj tsis muaj pov thawj qhov twg lug moog es yuav muab lug ceev cas li. Ces tam sim no xam kuj xav tas tej zaum yuav tau muab tso tawm hab los yog cas. Xov xwm kuj has ze ze ntawm peb ntawm nuav ntawm teb chaws Colombia. Teb chaws Colombia ntaag qaab teb Latino ntawm nuav ces cov mej cov kws caum kuv ua ntu quas zug ces yav taag lug ntawd kuv tub muab has lug ua ntu quas zug lug has tas cov laib kws mus nyob tau haav zoov kws li peb hu ua tas caub fab ntawd tau lug luaj tuam ntawm Colombia tej nom tej tswv es faib nom faib tswv hab tej nom tej tswv yuav hlub puab, yuav muab laj muab kaam rau puab ua, muab faib rij faib num los yuav muab laj muab teb sib faib ua noj ua haus tswj teb kav chaw ntau phaav tus tuab neeg kuj tau lug thawj tej nom tej tswv tam sim no ces puab lug mus nyob tam sim no ces tej nom tej tswv txuj kev cog lug ntawd moog tsis tau li lub sab xaav. Cov laib ntawm nuav, cov caub fab ntawm nuav xaav tas yog tsis raug hlub tsis raug tshua li ntawm nuav ces ntshe yuav tsiv rov qaab mus nyob tom haav zoov es rov qaab lug tsim teeb meem los li cas. Tam sim no txuj kev kub ntxhuv nyob rau ntawm lub teb chaws Colombia ntawd ces yog ib qho kws tas yuav tau lug raws cov teeb meem has tas txuj kev cog lug zoo li cas yuav tsum tau ua li ntawd no. Nyob rau ntawm sab ntawm qaum teb, BBC News kuj has tawm tuaj mus has tas nyob rau sab qaum teb lub teb chaws Nigeria kuj muaj kev sib ntaus sib tua lug ntawm hab cov Muslim ntawd yog vim ua li cas no. Tej Christian hab cov tuab neeg Muslim ntawd kuj lug sib ntaus sib tua, sib txeeb av lug moog yug tsaj yug txhuv nyob rau ntawm lub teb sab ntawm qaum teb ntawd ces has sib sib hum, cov Muslim kuj tuaj ib tog, cov Christian tuaj ib tog, tas li muaj sib nplawg sib ntaus sib tua, ces muaj 30 tug kuj tau tuag taag ib sim neej thaum lub 1 hlis ntuj vas thib 10 2018 ntawm nuav xwb. Yog li ntawd Nigeria nws tau tso tej tub ceev xwm tej thab ham tuaj tau lug moog khoj khoom hab tuaj lug moog kaav Tam sim no puab txhawj xeeb txuj kev has tas cov Christian hab cov Muslim ntawm nuav tsis sib hu xeeb, yog le thab ham txhais yus tus tau tuaj kuj khoom kom nyob sib sib hu xeeb hab sib sib raug zoo rua ntawm lub teb chaws Nigeria. Ib qho ntawm nuav ces lug ceeb toom los yog tshaab xus rua suav dlawg paub has tas ntawm nroog Milwaukee, Wisconsin ntawm nuav Nyaj Tuam Hawj muaj ib lub tsev muag kub, saw kub, muag nyaj, ua nplhaib kub, nplhaib nyaj lug mus rua tej saw tej, tej nplhaib zoo nkauj los yog has tas hloov battery rua lub moos kws lub battery tsis ua rej ua num lawm. Yog leej twg tuaj ncaaj kev rua ntawm Milwaukee ntawm nuav no ces hu kag tau rua ntawm Nyaj Tuam 206-402-0830, nwg muaj rab peev xwm yuav muab tej kub, tej nyaj ntawd ntxuav kom dlawb dlawb tshab tshab ci ci zoo zoo nkauj. Yog leej twg xaav yuav quas puj quas yawg es xaav tau ib lub nplhaib coj lug moog ua ram los yog moog khab no los yeej muaj tej nplhaib zoo nkauj le ntawd hab yuav ua kuas tau lawv le lub sab nyam. Nwg yog tus design, nwg yog tus ntaus kag, nwg yog tus ua kuas zoo nkauj kag, yuav ua kuas tau le koj lub sab nyam. Yog leej twg tuaj dlhau kev ntawm Milwaukee ntawm nuav ces hu tau rua Nyaj Tuam hab Nyaj Tuam quas puj ob tug, 206-402-0830, ces kuj ntsib kag ob tug. Lub tab laj ntawm nuav qheb le xyaa nub xyaa nub, es ntawm nuav yog Moob xwb, has lug Moob xwb, yooj yim kawg nkaus le. Mej tsuas ho tuaj tshawb nqaa lub tab laj muag kub ntawm nuav ib txwm yeej tau muag kub muag nyaj le nuav ntev quas loo lug le lawm, muaj pas xub pab kas hab txawj txuj tej txuj kws ntaus kub nuav ntau kawg nkaus le. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob ceeb toom nyob rua lub teb chaws Amelikas ntawm nuav na. Lub teb chaws Amelikas ntawm nuav tau has tawm le ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua lub winter tam sim nub nuav nab mob pib kib no mas huab cua tsis tsham zoo nyob rua sab ntawm qaum teb teb chaws Amelikas kuj txhua txhua tug yuav tsum tau ceev ceev faaj vim txij thaum no ces nwg no dlhau, thaum kub ces nwg kub kag lawm ces thaum nwg suv kag no ces cov huab cua ntawd ua rua tej snow los tej ice ntawd tau yaj, tab sis nwg no kag lawm ces tej ice ntawd nwg yuav khov, ces nwg yuav muaj black ice ntawm tej kev es leej twg tus twg moog rua yaav tsaus ntuj no ces kom ceev ceev faaj no nyob rua lub caij lub nyoog ntawm no. Rua lub caij nyoog ntawm no xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas cov tuab neeg laug cov tuab neeg mog lab, yog leej twg muaj mob muaj nkeeg yog mob tham ma das xwb no ces kuj tsis txhob moog hoo maum rua qhov tsaav ntsis yuav muaj kis mob ntxiv. Tam sim no cov tuab neeg khu mob doctor tes no mas kov tsis yeej le lawm. Ces yog tas mob tham ma das xwb ces mus yuav tej tshuaj tham ma das lug noj xwb no. Vim tsis tas moog nyob rua tom hospital los tej clinic ntawd tej no ces haj yam yuav muaj kis mob ntxiv no na. Ces kom suav dlawg ceev faaj le ntawd rua qhov yaab taag lug ib tug doctor nwg saib 40 rua 50 tug tuab neeg mob xwb. Tam sim no nce mus rua ib puas ib puas tawm mas yog ob ib npaug ib npaug tawm mas busy dlhau heev le lawm. Lub caij ntuj no ntawm nuav no ces muaj cov tuab neeg kws muaj qhov flu ntawm nuav yeej thoob pib plawg ntawm Amelikas teb no le lawm es tseem yog leej twg nyob rua thaaj chaw twg qhov twg los kom ceev ceev faaj hab xob laj tau laj moog rua sab nraud. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav na. Lub teb chaws Amelikas ntawm nuav tau txav txim sab, Pentagon kuj tau txav txim sab yuav xaa le peb lub nyoob hoom moog rua tim lub kaub Guam kws yog Amelikas lub kaub Guam nyob ze ze ntawm Philippines ntawd, kws Kaus Lim Qaum Teb naj nub hawv has tas yuav tua foob pob plas ma nus moog rua ntawm lub kaub Guam ntawd. Yog le Amelikas yuav xaa cov B-2, cov B-2 no mas yog cov tso bom na, tso nuclear, cov no yog cov thauj nuclear mus tso ntag os. Cov lug zoo nkaus li tug puav na, dlub cab es li ntas nteg tsis tau ntawd ces yuav xaa peb lub moog nyob rua ntawm lub kaub Guam nrug rua cov B-1 nyob rua tim. Lawv B-2 ntawm no mas yaa tsees heev na, ntshai rwg has tas Kaus Lim Qaum Teb yeej veej hawv hawv has tas yuav tua tej nuclear moog rua ntawm ballistic missile moog rua ntawm lub kaub Guam. Yog le ntawd Amelikas teb tim tsev dlawb thiaj li txav txim sab yuav tsum xaa peb lub B-2 moog ntxiv rua ntawm lub kaub Guam ntawm nuav tsam ib ntsis tsuas ho muaj xwm txheej tau tshwm sim ces tsuas ho has li yuav tau sib ceev li ceev tau. Yog le ntawd yuav moog rau sab ntim tej sab tub yuav moog kag lawm hab ntag os. Xwb kuj has txuas ntxiv le ntawm no tawm tuaj, BBC News kuj has tawm tuaj moog thoob pij plawg rua ntawm peb Amelikas teb ntawm no ceeb toom rua peb cov yog tuab neeg Amelikas kws yuav muaj ncig ua si nyob rua ntawm saab Mev teb, ntawm Mev teb saab qaab teb kws muaj tsib lub state, tsib lub lav, tsib lub kram nyob rua saab qaab teb ntawd es muaj yeeb muaj tshuaj, muaj tuab neeg tub saab tub nyag, es luam yeeb luam tshuaj luj kawg nkaus ntawm tsib lub kram nyob rua saab qaab teb ntawm lub teb chaws Mexico ntawd mas yeej muaj kev sib ntaus sib tua hab muaj tub saab tub nyag coob kawg nkaus le. Xyoo 2017 no xwb cov tuab neeg pluj tuag cov neeg 17 paav tus tuab neeg mas yog ib qho kws antalaj hab dangerous tshaaj plawg nyob rua ntawm ntuj lub qaab taab ntawm no cuag le yog ib qho chaw ua tsov ua rog le. Leej twg moog ncig ua si yog muaj lub moos zoo, tej camera zoo, luag moog tej lub xov tooj zoo los yog tej yaam kws puab ntseeg tau has tas muaj nyaj muaj txaj, yog tuab neeg txawv teb chaws no ces yeej muaj cov laib ntawm no luag muab nteg muab cib coj moog tua coj moog hlais txeeb khoom ua tuaj kawg si es kom txhua txhua tus Amelikas nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas no yog ncig ua si moog rua nraag Mexico no ces kom be aware, ceev faaj ceev le no na. Tsis ceev faaj ne tsam ntsis moog raug tej teeb meem zoo le ntawd, puab yeej tsis paub has tas yog leej twg le, puab yeej target tuab cov tuab neeg txawv teb chaws hab xwb ne. Has le muaj nyaj no ces yog leej twg lub kab paus su su, tej lub moos zoo zoo nkauj tej ntawd los kom ceev faaj tsam ntsis puab xaav tau yaam khoom ntawd ces puab yuav nteg kag tes coj moog tuav ho txog hab xwb no los mas. Xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas President Donald Trump muab rab kev li kev cai kws tax reform es tau dhau lawm, peb has ntu ua zaug lawm tau xiv lub ua kev li kev cai lawm os. Zag nuav tes dhau kag lub ua kev li kev cai, Donald Trump mas zoo sab tshaaj plawg hab paab pawg tuab neeg Republican hab cov company luj luj nyob rua Amelikas teb 82 lub company luj luj kws nyob Amelikas teb no zoo sab kawg nkaus le na. Zoo sab has tas rab kev li kev cai kws Donald Trump tau muab xiv dhau lub ua kev li kev cai ntawm nuav mas yog ib rab kev li kev cai zoo heev nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas. Pab Democrat mas chim hab tsis luag tsis zoo sab hlo le, rua qhov rab kev li kev cai ntawd dhau lawm. Muaj ntau ntau lub company kuj has tas puab yuav yuav tuab neeg ntxiv lub ua dlej ua num. Muaj ntau ntau lub company kuj tau lub has tas puab yuav muab bonus rua cov tuab neeg ua dlej ua num ib tug 1000 dollar. Muaj ntau ntau lub company has tas yuav qhab nyaij lub company kom luj tshaaj qhov qub rua qhov tus nqi se ntawd tsawg tshaaj lawm. Thaum ub Obama ua mas 35 rua 40 percent tax, tam sim no yuav muab txuj kag lug rua 21 percent, tes 100 dollar kam lais ntawd tes tsuas tau them 21 dollar rua nom tswv xwb, 39 dollar ntawd tes poob moog rua company, yog le ntawd company yuav tau nyaj tag ntau heev. Xws le Boeing los kuj yuav muab las vas hab yuav qhab nyaij company, Bank of America los kuj tuab yaam, American Airlines los tuab yaam, Wells Fargo Bank los tuab yaam, ces Citi Club los tuab yaam nkaus le. Lug moog rua ntawm Walmart los kuj tau tshaj tawm has tas yuav muab bonus rua nws cov tuab neeg saib saib tam sim no ib tug 1000, ib tug 1000, ib tug 1000 dollar. AT&T los kuj has tuab yaam nkaus tas yuav muab tej nyaj txag tej bonus ntawd rua tuab neeg tuab si. Ntseeg tau lawm has tas txuj kev li kev cai kws President Donald Trump ua ntawm no mas txhawb tau cov company nyob rua lub teb chaws Amelikas no kuj muaj nyaj hab yuav qhab nyaij tau lag luam lug moog rua laj mej pej xeem coob heev mas cov tuab neeg kuj muaj yeej coob, ces cov tuab neeg ua dlej ua num los yuav tau bonus, tau benefit, yuav tau ua dlej ua num ntau xuab moos tshaaj qhov qub hab yuav tau overtime tej ntawd. Cov puab tseem yuav qhab nyaij tseem yuav muaj lag muaj luam ntxiv no ces muaj ntau ntau lub company tseem yuav lug moog ua lawv tuab yaam nkaus le. Cov company luj luj no muaj ntau heev ces cov npe company no ntau dlhau ces kuv muab has tsis taag rua suav dlawg tab sis cov big big company na ces cov nuav yeej lug moog has tawm taag has tas puab yuav muaj bonus rua puab cov employee no mas yog ib qho xov xwm zoo kawg nkaus kws cov tub lag tub luam hab cov tuab neeg ua dlej ua num los coob tug kuj zoo sab kawg nkaus tab sis pab Democrat mas yeej tsis txaus sab qhov ntawd hlo le. President Donald Trump has tas tsim dlej num hab tsim kuv muaj noj muaj haus yog lug ntawm cov tuab neeg nplua nuj muaj txag xwb, tsis yog lug cov tuab neeg pluag yeej tsim tsis tau yaam dab tsi le. yuav tsum tau lug hlub cov tuab neeg muaj nyaj ntawd mas cov tuab neeg muaj nyaj txhais hlub tau cov tuab neeg ua riaj ua num mas txhais muaj riaj muaj num, txhais muaj laj muaj kaam, txhais tau nyaj tau txaj. Yog li ntawd, li yuav tsum tau lug muab tsim kom tsaab kev li kev cai nuav mus hum rua txhua leej txhua tug ces tseem yog cov ua riaj ua num los win-win, cov tswv company los yeej yeej, government los yeej muaj yeej ces suav dlawg yeej tag nrho mas txhais yeej. Yog ua li cov Democrat ua xwb no ces ib yam li cov pluag ces tsuas feem thov noj thov noj, cov nplua nuj feem tsis tawm tsis tawm xwb ces yeej tsis muaj leej twg yeej hlo li, leej twg los yog tus swb xwb. Ces cov nplua nuj puab tsis tawm lawm ces yeej yog muaj qhov swb ntau xwb rau qhov tas puab tsis nqa nyaj rov qab lug lawm ne yog. Tau lub sij hawm no Donald Trump kuj tau lug xeem ib raab li kev li kev cai has txug ntawm cov thab ham, peb mus ua thab ham cov txawv teb chaws es mus tua tsuv rau ua tsuv ua rog es rov qab lug rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav ntawm 12 lub hlis ntawm no mas kuas tej num tej tswv tej thab ham tej health tej doctor yuav tsum tau lug mas rau tej zoo rau qhov cov tuab neeg no rov lug no ces puab mus ntsis vwm puab mus ntsis mental mas yuav nqeg tus nqe ko peev li 200 million dollars coj lug mus khuv rau cov thab ham cov mus ua tsuv ua rog lug no ces kuj muaj cov counselor lauj, muaj cov psychology lauj tej ntawd lug mus paab txawm puab tej teeb meem na yog es kuas xob nyuab nyuab sab rau qhov puab mus pum tuab neeg tua tsuj tuab neeg tua tau mus noj phem tau mus tiv tshaav tiv nag tej li ntawd na. Ces Donald Trump kuj tau lug mus xeem ib raab kev li kev cai lug txawm tso tej thab ham ntawm nuav hab no na. Ces kuj yog ib qho kws ua tau ntau yam ntau tshaav nyob zoo tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav hab los mas. Es ntawm nuav kuv nyob foom lub nuav xuv xwm ces tsuas muaj li ntawm nuav xwb es kuv mam ntsib suab qhov dlawg rua lwm lub pas kis. Es nyob zoo suab qhov dlawg, kuv yuav nyob ntawm nuav koom suab qhov dlawg hab es tso lub sij hawm rua tus Tswv Suav, yog koj tua lawm no rau ho los tuav lub sij hawm moog na. Es sib ntsib dlua.